Salom. Shalom. Horas marita salutna. Tapuk kama pertanyaan ngata marid de mahita siya bukit de nomor 467 ayat saya dohot opat. Marhite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tot di porbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, leonokku Tuhamu rohanai baru, dohot tot dinai baru, tu bagasan ate-ate muna. Jalau satokku do roha batu, siad daging muna. Jala leonokku Tuhamu, roha namar pakilalaan. Jala leonokku ma todiku, tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa, ahu marparange hamu, di bagasan akka patiku. Akka hupu pe, raduta muna, jala patupau muna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, horo na manodangi jala mengajari rohani akka na porsea di hatam, marhite-hite tod di porbadia. Saya buhay marohanami, asature parrohanami, marhite-hite tod dimi. Asatotong gokdame rohanami, makalason hagugon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma epistel di pertanyata di Bornginon, imana tersurat di ulau ni apostel bidudua, mamuka siana sada, saha tu ayat 10 tolu, marsoring-soring mahita majaha. Jadi dung jupang ari pa50 ni Pentakosta pengumuman nasida saluhutna di sada inganan. Jadi tarida ma di nasida sumatu dilani api namar jilam-jilam disonggopi ma ganup nasida. Alaya dong ma akka Yahudi namaringanan di Jerusalem, halak na daulat siya saluhutna bangso na ditoru ni langit. Jadi termali manasida saluhutna jalalongang akanin nama dah halak Galilea saluhutna sida nama katai
halak partia dohot media, dohot elamit, dohot akkana maringanan di Mesopotania, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia. Akahala kereta dohot hala Arab di hatada bedo ita beget di hatahon nasida aka ulaun habalgaun ni debata. Alai mengisahi do nadeba akanin nama go anggur tonggido nasida imasahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian inahanna diudutima ama Immanuel.
Mari dimahita siap buku ede nomor 105 ayat 1 2. Martanyang mahita. Ali Tuhan di bata ama namin na husobahami di bagasan Kristus Jesus. Gok puji-pujian sangap di homa Tuhan. Di sobahon roha namin na pungon di si bagasan tikyon. Dinong hupakilalaho kami akadinggan di basang pasu-pasum. Buas doho mga leon akan nariko do narumikoti di ngulu nami. Nang pisipata jut roham hupatu pahami di pardalanan ni ngulu nami. Alay hinorhon ni holong ni roham. Tarbay kami marhanguluan sa hatu dikyon. Jala dipat pungasin roham hami akaruas murab do parhaladom suang-suang ni nang uluan ni huriam. Naing patupa parsawaran dohot hol marhidi partanyangan di bornginon. Naung dihasomalhon huriam di garup hari Selasa na upatupa hamion. Ali Tuhan di batang rap dot akaruasmu na di bagas nabi naso tarbahen ro tu bagas coromon. Madohoti pertanyaan live streamingon pasu-pasu nang nasida songoko nama masu-masu hami di inganan non huingot hami Tuhan akka nariko di ngulu nami akka si hubasan naneng hupatu pahami rocot nai jala gudang nai akka si hubasan di perdalanan ngulu nami naneng hupatu pahami ajari dongani urupi hami Tuhan asa ganup akana hula hami ganup akana huhubasi hami saluhu nai makorholas ni roha di hami puji-pujian sangap diho molo tumpe sipata adong akan hurang lubi nama benjut roham elek-elek nami tu adupamu asi roham marpamuati roham di hami ai galedo hami Tuhan sipata dakwat tu si hami naneng pasonakon roham sipata holan diri nami do naneng hu ahut hami di baheni todim nabadiai di naung hu pesta kami hasasar ni todimi sahur matodimi di hami Tuhan asa marhiti todimi ditiroi hami dituturi hami akadia maulaon si patupaon nami akadia magulmit di ngulu nami naneng kupatupa hami jala kadia ma akahata na huatau kami asa salut nai gabi puji-pujian sangap diho las di roha dia kapar sauran nami tarlumobi di nama kirpasi dohot nama ngaleon gugu di hami lau patupahon akaulom di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni aka ngulu nami be hubak kami maruasmu Tuhan namek nama gudang satu nama tua asa toktong di dongani ho hami saluhu nama dalani akapartikiani jala urupi hami dongani hami ajari hami asa unang tinggang hami Tuhan asa unang marlak dosa hami jala dia karuasmu na di bagasan habot ni roha tarlumubi di keluarga opu putri tambunan boru sibarani dinong sirang sian natoras na boru naung pinataruhon nakin di tuinganan paradianan parsatokinani apuli akayanakon apuli akapoparan na Tuhan asa toktong nasida Tuhan mapakinimon molo tungpe sirang nasida ale di sadatiki pajupang dohami Tuhan songoko na hehisen namatay songoni dohami salu na hehisen akan namatay pajupang mahami dot akan nahualong hami ditikina ho Bartolomeo ni roham pasu-pasu makaruas mo na di bagasan parsahiton inang manurung boru si hombing pemulihan di rumah
Inang Ernenggulan Buru Marbun di Rumah Sakit Mayapada, Jonathan Pandapotan Manurung di Rumah Sakit Ridwan, Amang Hutagalung Minang Buru Lubis, pemulihan di rumah. Inang Manulang Buru Pasaribu di Rumah Sakit Jati Sampurna, Erik Sitinjak na dirawat di Rumah Sakit Bandung. Suang-suang nang Nyonya Damanik Buru Sanipar, pemulihan di rumah. Nyonya Tubing Buru Simanjuntak, pemulihan di rumah. Afrido Manalu, pemulihan di rumah. Mikael Patardo Eksau di Manihuruk, pemulihan di rumah. Oppu Natanael Buru Hasibuan, Rumah Sakit Harapan Kita. Jala mungkin adong dua karuasmu nasohu warihami di bagasan na hurang sehat, manang pemulihan di rumah di bagasna. Song-songni nang akatodong si Solhot ale-ale dongan nami Tuhan di perkarejuan, manang dia kapar sauran nami di huta natongon di bagasan na hurang sehat di tikyon. Nang nasida huwa kami Tuhan asa homa jama pamatang na pasu-pasu ubat na si panganon na do suditi hiya kausaha nasida gabi makorhon hahipason di pamatang nasidai asabuy nasida mahipason mangula kaulon na marsaur tarlumobi ina marsaur dot ho marhiti huriam di ganup aka huria na hu do rapoto kami pasu-pasu ma aka program ni huriam dia ka pakubasion di tonga-tonga ni huriam diragam ni pakubasion ni tarlumubi dia ka panitia na pinabaki ni huriam asa margugo na sila Tuhan patupaon akan nadinggan tarlumubi panitia okumene inklusif suang-suang ng panitia ulang tahun do pesta gotilon borak doulo ni jala adong akan naneng si patupaon nami Tuhan hobar tuaka program manang anggaran ni huriam aliyamang sadama rohanya ka panitia pinasada ni Todim asa margugo na sida Tuhan patupaw na kanadinggan hirpasi saluk na karuasmo asa di bagasan lasin roha mangalehon akan nariko di tonga-tonga ni ulaw ni asa las rohani na sida pasahaton las rohana sida law majalo las rohani huriam manjakon saluk na ka partisipasi di tonga-tonga ni huriam ubah kami ma aka pemerintah nami Tuhan na manggonggomi hami tarlumubi dia ka nanaing margati pimpinan ni bangso nami homa Tuhan nama parsalahai mani roy na sida partodi ya ka pemimpin negara nami asa mabiar midaho Tuhan na sida nang pe dang ditaddaho nang pe dang dihapur ho alai posrohanami margugu doho Tuhan tuk doho asom mangalehon bisuk tu nasida asa bisuk nasya kuyima dipakai nasida Tuhan loh manguluhon bangsomon asa dinggan perdalanan ni bangson sonang masyarakat na adil dan sejahtera makmur jala aman hami lo madalani aka pertikian bui di bagasan lasin roha salukna mangula kaulonna marsiajar dot akana mangaluluya ka pangabahan di tonga-tonga di bangson namyon asa sonang mabangsom Indonesia on Tuhan martuhak koko mamujiho dia ka ibadah na dipatupani aka huriam ali Tuhan di batas atau kinari nang tangnya honon nami mahatam na pinatol hasin na posom uluan ni hurian nami pasu-pasu parsahalay na sida asa todim na mangajari na sida makuling makatahon saluk na asa homa tokton na makatahon marhiti na sida Tuhan cala ajari hay mga tusi mga lapati saluk na kahata na hubigi hami siya na posomi asa hatami managabi sulu-sulu nami do tukok nami lo madalani akal sidalana nami Tuhan asa sonang tarpasu-pasu hami saluk na atong dia kana hurang lubi Tuhan dia kana parangin nami asiroham suang-suang nang akasihol ni rohan nami pe homa na mga leon hubar tulong maniroham mga sahon Jesus Kristus asiroham jalong matanyang nami amen. Ta bagi-bagi mai ede puji-pujian sian korwik onom dudu timam se korwik pitu.
Mari demahita se buku de nomor 413 ayat sada do tolu. Asini rohama dihamu dohot dame, siat Tuhan dewata mata, dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon, hatani Tuhata, turpuk jamita, sipa husor-husoro ni rohata, di partanyangata bornginon, imana tersurat di buku Sada Musa, Bidwo 40 sada, mamuka maisian ayat 37, sahatu ayat 42. Sada Musa 40 sada, ayat 37, sahatu 42, tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi. Denggam mahatai di rohani Raja Firaun, doho di rohani akan aposona sudena. Jadi ninna Raja Firaun mamadok akan aposonai, tuk tagamu maju pakita jolma songonibana, nani inganan ni todi ni debata, dungi didok Raja Firaun matu si Joseph, dung di pabotoho debata tuho, sudenain dangadong jolma nau patas maroha jala nau pistar siako sahat tuhoma bagasu guru dok mu masadok bangsoki holak ka bangsa harajaonima hasurungaku siako aku mi ninna Raja Firaun mamadok si Joseph idama nungahu pasahat tuho sadok tano misiron dungi diupak Raja Firaun matitinna sia tanganna jala disolukon tu tangan ni si Joseph dileo doho surta nabotar bain abikna dohot sape-sape di bain dohot horuk-koruk sere turukunga ido sahakna hamuna kadonga saha persiaon hita hurian itu hata narak marpungu di partanyang atabor nginon parjolo sahali turpu jamitat tabor nginon omma turpu epistel na di hari minggui di tonga-tonga ni huriata na di hari minggui ima pesta parjolo
parningotan ari haroro mana kasasaor rito di parbadia somallo di goari haroro mana kasasaor rito di perbadiai dohot padohan Pentakoste nomor 8 ari pa-50 manang minggu patituhon dukehe Tuhan Yesus sian namate di hari pa-50 ina jolo dukehe Tuhan Yesus sian namate marpungu dohala Yahudi dohot akasisiani Tuhan Yesus di sadainganan di Jerusalem marhuana sida marpungu mar pesta gotilon, mar pesta panen, pasahaton, patumonan, buah sulung, buah pertama, nyakana niulana sidade, tu bagas joro ni debata, songot tadda hamuliate honi rohana sida, dia kapasu-pasu, na pinasaha ni debata tu nasida. Di namar pungui nasida, di pesta gotilon, di huta Jerusalem, turpu jamitat tanah di hari Minggu madok to puro suara nagugu siap banu agijang songo parngongos nialogo nagugu mamulus gade digohi mahudulan nasida tarida masumatu tarida masumat tuapi namar jilam gabi digohi manasida gabi goktod di parbadia manasida di si manang debata mamanen hasil naniulana ay di Pentakosteima debata mamanen manggotin hasil naniulani Tuhan Yesus ay di sadarima tardidi 3.000 halak na parjolo sahali di Portibion jala di hari Pentakosteima di useho debata todina tu Portibion suku-suku na kamanginang ay naholanodo pehea dilean manang disuruh debata todina tu jolma tu Portibion dang sasitonga mulai panopau na parjolo ipe ngadi obuson hosa hangoluan gabi martodina mangulu jolma natinopanay tuaka raja, tuaka nadi, tuaka malin, tuaka panurirang nadi Portibiope nunga dilihat debata todina tunda sida tutu di padan narogi olo do debata mangucat ibu muse todina na pinasahat nay lapatan na nakpay di padan narogi adorak so Pentakosteipe nunga naung hea dilihat debata todina tu Portibio suku-sukun ayang gunaw kiaro hapi dile debata todina ay wasa holan haroroni todi di Pentakosta ari pa 50 natapistahon pola sapi 2 hari pola lula hitam ulaulaon hola nalani haroroni todi hamuna kadongan molo na salilingon na perjului tu pribadi dilihat debata hosana lapatan na masing-masing daktu sude jolma alai pribadi do di pasahat debata hosan alai molo di haroroni to di parbadi ari pa 50 honi diusehon sudido rahita mangatusi lapatan ni diusehon ate dak tanggung dang makulit Tuhan ni mangaliat todina so madla istilah diusehon songon na mangusehon aik seneber ati akamanginang taingok jo adong aik dieber jaidang isedok-sedok aikon alai diusehon lapatan na dituhat pun dak tanggung dang alak soalak Tuhan mangusehon todina itu Portibion na paduahon duk pehasa saor report todi parbadiai marsada akasisian akasihut tuhata omat cikal bakal linagabi huria muse jadi akamanginang aturanna di hari Minggu ikon mamotok kue ulang tahun dohita dalam adok selama ulang tahun sesama kehuria-huria ala memang mulai jongjong sejarah gereja di Portibion jala di haroroni to di parbadia ari pa 50 honima mulai tergerak akasisian lauma maritahon maka tidakon goari Tuhan Yesus sahatu liat Portibion
Ido mabaen asa haroroni to di parbadia di hari pa 50-on Pentakostei. Tapes tahun sampai 2 hari ganup tahun. Hamuna kadongan sada bukti turpuk tahun mabukti nau kia dilihat debata todina tujolma adorak sohasa saur reporti to di parbadiai. Dia didok di ayat 30 lunakin dingani todini debata ma si ay guguro niya kujahan akin ay nahurang guguro pesuara ko na kamong isero di ayat 30 lunakin dingani todini debata Mima, saya gugu nak si Joseph. Jadi si Joseph na diberitahu di terpuk tahun, ima si Joseph anak ni si Jacob. Nani gadis ni hahana tu halak Midian. Ay pikir tu anak ni si Jacob. Saya buru ate. Ay sudero pehita marningoti. Pamuluboyak kamangin angate duksahat lo tujabu kadongan nasubuy ya boiro lancar raung go anak ngasi 10 day bakaya dongan nasubuy be ba tolong mazo nyan na julu tikimar grumalu adu hita dongnya te iya jadi sada nak isi jakpon margoar si Joseph nah cita dia do si Joseph pon si anak kahanggina sudai ala ni holong ni bapak na tu ibana pola do hei ibana sampai dibuang di dabu ibana tu gulung ya ibana di garis tu halak Midian do takana singi hacit pogos do dihilala si Joseph pun alaya la di ngani to dini debata ibana satabia kamanginang gabi halak nabonar halak namabiar mide debata ibana setiap hari sudah ulau na sudah kepikiran na terus diusaha hon ibana asaho bartulomoni rohani debata dan oleh ibana mangulah na kaulau na maralo tulomoni rohani debata dan oleh ibana mamikiri akan maralo tulomoni rohani debata saya berusaha ibana tong terus mangulah na kalomoni rohani debata halak nabonar halak na mabiar ibana margogo ibana manolak ela ni pardihutani si Potifar ate satabi hado ela natani si Potifar ibana mangulah dosa ala dingani todini debata ibana bargogo ibana manolak daktar pengaruh ibana mangului hagiot ni natani pardi hutani si Potifar na patoluhon gade pasu si Joseph marhasil sudia kanani ulana jalan apa opaton dilihat debata huaso tibana mangalapati mangatusi nepi ala ni sudia kapasu na tibanaon ujungna gade di pasaha raja Parao tibana sude mangaraja ibagasna bayakok kamu jamang ate molo di pasahat raja Parao bagasna lomom saya guru diho manak songo dia bagasis hibat do kepercayaan ni rajai tu si Joseph ala dingani todini debata iba dakola bagasna diangkat ibana gabi raja na paduahon di halak Mesir manggonggomi halak Mesir alani di pasahat ibana nakin aka tada penghormatan songor raja diliana katitin horukorung aka sape aka surta dada penghormatan ni sada halak tu sasa halak na patut si hormatan hamuna kadongan dia mana nang dohono ni turpuhot tu hita songo dia mahita asa songo si Josephon tarpasu hita gadia kasilas ni roha nama sa di ngoluta parjolo sahali bekorradido hita majakot todini tuhani mia maringana di tonga-tonga ni ngoluta ulu hamu akamanginang mian todini tuhani di ngoluta ena gudanga todi portibio kabe aunggo todi hebeng aunggo todi na macam-macam
Asaulo mia todini Tuhani di ngoluta. Jolo taboloko nakatodi nasing siang ngoluta. Sadele ngaro nakatodi nasing di ngoluta udang ngolo mia todini dewata di ngoluta. Sadele ngaro ulau namaralo tulomoni rohani dewata barat di rohat taon dangolo Tuhani mian maringana di tonga-tongan. Alanina parjulu sahali asamia todini Tuhani di ngoluta. Baik kota bolok kojo. Akka ulau namaralo tulomoni rohani dewata. Ido asa saya mau sudok di jamita kwa kamanginang alai molo dohonomna mula hula kudok sasit tonga ido tohona. Setiap picat tita manogo naing. Unang jo tergaul hita. Hudul jo hita satop ini podo matai. Unang jo pitor remeng-remeng onate. Hudul jo hita. Talopit tangatai 5 mini pehita makatai martangiak tu dua panide bata tabai jo tekak di ngoluta sadarion ikona kaulau lomoni rohani de bata zona hula teida jo adong ko perubahan pasti adok perubahan sai natabani Tuhan ido kapasu silas ni roha di ngoluni halak na terus mangulah lomoni rohani unang jo kana negativita pikirete angguan noni kok kujanggule ziba nonang jo tersongoni lagi hitalak batak na uram majanggula anggan noni kok kutako jo pisang ngay unang jo torsongoni ati say tabay jo tekat anggo sadarion ikok kubay jo ngulukon gabi ngulu lomoni rohani dewata molo makatay pehita do akadong atas say tao sahal kon labok-labok nga mahatak unang jo tek singkung dong akala ni hatakku ikok tabay jo ngulu taon gabi ngulu lomoni rohani dongan jadi songon na hurohiyate ngapunguhian manang na limahal akaina kolan ibereng neng rohita neng rorope ete tabubar hita patak soga orobanon ni opusila dusol unang inahalak tu hita alay kodohonon ni halak manan agu nganeng rohape opupa posda tuan ni maroi nalabo habigi makatai tabuhia dongana makatai ikoni man yadohonon ni halak unang medoko kala maka pidda batu sopa di tes itu ruson naik darah tinggi kibain unang menahal ati alai kodohono ni halam tuani ma pidda padita harapot tuci bubur tabagajang nyumur koni marohon jadi setiap pagi tabai tekad akalomoni rohani dewata na kaula bamololomoni rohani dewata rotok tabai dinggoluta unang be anggan noni kok kuat jo cicinan unang besok akairu dalata asamia maringana to dini dewata dingol molo mia maringana to dini dewata dingoluta to dido mangajari hita lao mangulak kasidalanata to dido patulu hodalan anak sidalanata to dido mangiring-iring manogu-nogu akapardalanan dingoluta paingoton ni to dido hita molo naik salah molo naik manako hita contoh nakan todido mamakuli unang buat so itaku polisi ho meila hono meila danai todido mangajari hita alanina parjolo sahali tau ka rohado ho pikirat taon taloas ngolu taon ingana ni todi molodung mian maringana todi di ngoluta ido mangajari hita diakka ke tidak mampuata ido patuko kita diakka na sotuk kita ido patuluhon dia udah tasigano pari dia adalah tasigano pari alanya kamanginang todini Tuhani ikut jakonota ay nappe di useho todina di Jerusalem ay anggo sota zakot do di ngoluta badangong lapatan niate ikon naradiro hitaon majakon mbabuka rohado pikiratay asa taluk inganan ni todini Tuhani molo mia todini Tuhani do mangajari hita manuturi mangaliana kadalan mangajari hita molotiki sopit pikirata dangau kepeng ijabu harap HP ro muse telepon tidak dana hi oma perlu ya uang 10 juta todini Tuhani do mangajari nak suntuko opu hasiholan burjuru opu papus da papi japol laho tusis ima molo miat todini Tuhan itu hita sai dile anak kadalan akaulaon lomoni rohani atau tajakom matuhani mia maringana di ngoluta tajakom matodini Tuhani asa gade ingana ni todini Tuhani hita songo si Joseph
martabata baka pasu-pasu, martabata baka si selas ni roha, martabata baka pangkat di bana, ala diingani todini Tuhani. Amin martan yang mahita. Ali Tuhan di bata manami na marhabang sa diban wagijang mauliate Tuhan. Nunga di pakulingi ho kami Tuhan marhiti hatam na pinasaha mutu si Joseph jalaido tahuk kurajumi hami nakatap Tuhan huriam dungowi di pertanyaan nami bornginon marhiti hatami Tuhan nunga di pengoto kami asarade kami Tuhan majakon mangukak rohanami majakot todimia samia di rohanami takasu boto kami Tuhan tordimido na mangalian gugu, tordimido na manuturi, tordimido na mangajarihan. Alani asima rohap Tuhan, miyam mahodi bagasan ngulunan. Homa Tuhan madongani hami, dia ka perdalanan ni ngulunan, dia ka ulaun nami, dia ka pikiran nami. Unang loas sami Tuhan, mangalak ka somar donga dohoto, dongani hami Tuhan asa tiur ngulunan. Suak songoni ma Tuhan di pertanyaan nami bornginon, huwag kami tuado pa maka perdalanan ni ngulunan dohok keluarga nami. Asi marohat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi padawa karsak padawa bataba padawa parsahiton padawa Tuhan akan asohina lomohon nami setonga-tonga ni keluarga nami tabay ma Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha dihan asa toktong las roha nami mamudiho nangakayana ko Tuhan akapahopu na pinalumeho di tonga-tonga ni keluarga nami manang di dia bina sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida sa luhupna molo di baga sa parsikolana kayana kon nami Tuhan ramoti na sida labor do mulak sa parsikolana buka rohado pikiran na sida asa takas dia tu sinasida akapar sejarah na pinasahat ni guruna asa adong musela banasida na mga luli parbinoto ani molo na mga luli karejo kayana kon nami Tuhan asiroham say patongo matuhan akapar karejoan na hobar tu nasida di asanggia do marulupuluk marlas ni rohanang nasida mamujiho molo naung dapok karejope tabaya kasilas ni rohai asanggia marhitisian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni matuhan di pertanyaan nami bornginon huwa kami tu adopamu ruas ni hurian Tuhan na di bagasan arsak parukilon di siala naung jumolo ni alakmu ina natoras nasida sirtong-atongani keluarga nasida asirohat Tuhan di sude keluarga sisolhok nati nadikon ni nanami suruh todim na badiay man orang rohado pikiran nasida asau nak sa itu matangi sunang mangadungi nang madele nasida alen dia makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni roha na naik pasahato mutu nasida tu akatikinan ang roh atok sahatu tangamu madang dohoto dinami dongani ramoti hami tu hamia maringana di tonga-tongani akabagas nami baina kabagas nami bagasilas ni roha dihan lumobi mamujiho suak songoni tu hadi bagasat tikion di nanaing mula be mahami tu hamad dapat tona kabagas nami ramoti hami tu hadi perdalanan pada wakabataba pada permaran palas roha nami non boy pajupang dohotak kanawawlong hami di bagas nami be nang di tonga-tonga ni bagas nami ramoti pasu-pasu hami Tuhan tuktuhi toktong rohado pikiran nami asa saya masih hol kami ro marpungu marsaur di joromon jalo ma Tuhan elehelek pangiduan nanion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dinamarede hita bukwede o 945 laos tapasaha mapeliata. Marede mahita.
mahita jongjong. Rak mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Sairo maharajau. Sesau malomoni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Leo matuhan sadaro kanggo luas siapari. Sesama dosan. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Guna kami to yung tupangucun. Balua man. Rodi hasangapos salin. Amen. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani Debata Ama. Doho parsaurani to di parbadia ma. Nama dongani hamu saluhuna. Amen. Amen. Shalom, horas marita saluna. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Mertanyang gue, mertanyang.